Mira, vete, Amigos, la casa. No puede ser. ¡Ay, no! Miren, hasta arriba prendió. Prendió bien feo. Bien fuerte. Miren. ¡Échenle agua! Miren, Amigos. le estamos echando agua. Amigos, no se alarmen. Miren todo el humo que está saliendo para arriba. Amigos, esta lumbre se prendió, no sabemos cómo. Pero está muy cerca de la protección. Miren, está muy cerca del poste de luz. Mi hermano le está echando agua. Yo no lo prendí. Creí que iba a ser algo bueno, pero ¡Qué miedo! ¿cómo prendió eso? O sea, no tiene lógica de la información. Ay, Misa, ¿no tiene cerebro? Y le están echando agua. Pensamos que iba a arder mucho. Pensaba que se iba a quemar una casa. Pero no, milagro. Miren todo el humo que está corriendo para arriba. Miren. La llave está cerrada. Y dile que no la abra. Porque él la quebró el Jacob. ¿Yo? Sí. ¿Tú miraste bien? ¡Cierra esa llave! ¿Ya lo cerré? ¡Cierra esa llave! ¿Que no sabes no hable? Ya. Amigos, espero que les haya gustado. Denle like y gracias.